Nili ni Kawlgam thuthang le ZRA le CNA kikapna tawmkhat genna nei suk ni. A masa in ah ZRA le CNA kikapna May kha ni 1 ni CNA Khalkhate le a kipawlpihte in ah Tedim khuapi halsawm a luh dingin ah lentang a kisuktuahna nei in, hih sungah Zomi sungah thautawi ahi PDA, Hualngo le CDM Sizinte pai hi ci-in Zoland Voice TV in ah a genna a neih ahi hi. Mawtaw 10 val le cycle honpi khat tawh Laitui khua tungin, Laitui khua lam panin ah Tedim lam paisuak loin ZRA te i phual ahi Carmel mual luhkhiat masak dingin ah vaihawm in ah hong paito uh hi. Laitui le Muallum kikal pen tai 6 kim bek a gamla hi in ah, hih a paina lampi panin ZRA in ah nasia takin lamkal panin kap in, CNA le a kipawlpih pawlkhat si in tampi tak zong liam in ah Champhai zato ah kipuakna nei hi ci. May kha ni 3 ni CNA le a pawlte hong pai toto in Carmel mual lam manawh in ah mawtaw tampi tak tawng kah to in ah ZRA EC lam panin khat in ah mual hong liapsan hi. Amah hi le pen Tang Lian Hau Mung gam le lei a dingin ah nuntakna hong piakhia ahi hi. Carmel mual panin ah ZRA EC in CNA te tam lua mahmah ahih manin a awn phot hi in ah galvan a nasia nusia loin a nengneng teng nusia ziau in ah a koih uh ahi hi. ZRA EC in kikapna panin ah CNA te i thau 20 val ngah kha hi ci hi. Kusing le Muallum Phildung lam tengah ZRA EC in ah um cih khin in CNA te le a pawlte pen Keizang biakinn sungah a ut bangin om vok go in ah om uh hi ci. CNA te makaihna sunga Chinland Council a kibel pawl khawm teng in ah Tedim gam sung le Tonzang gam sungah theihpihna om loin vai khat peuhpeuh hong hawm loh nading un ZF, UPDF Zoland in khauh takin a kipawlpih Chin Brother te tawh laisuahna warning pia mah le CNA ten awlmawh loin a gamtang veve uh ahi hi. Mailamah bangteng piang to lai ding hiam cih kithei nai lo hi. ZRA EC in SAC do lo in ah Tedim ka kem ding uh hi ci pulak a ZF, UPDF Zoland in ah SAC do in Tedim sungah amau theihpihna om loin thautawi dangte gamtat loh nadingin pan a la uh ahi hi ci-in Phualva Lungtuak Media in ah suahsakna nei ahi hi.